awards. So dati Nobel Awards nga kung kuna kapo. So dati panang award tayo apo dagiti best performing barangay in local legislation. So dati na po iti may kadwa nga bansada nga isuot tayo nga dati Nobel. So tinagan na ito for 2026 is Nobel 2.0. So dati ordinansang ipagbaga tayo apo kaya tayong institutionalize na ito itatun itikas tagatagbalintun dito yung ordinansa tapon every year ton adan to dito yung Nobel Awards nga tinawon nga kwa. So ti importante na dito yung Nobel Awards is tayo ko namon nga may isa ka dagito napanunot tayo nga programa nga mabalin tayong ibati nga nagbalin tayo mga liga president ng Ilocos Norte kasi dati ko namon nga ado dagiti amo tayo nga barangays pa lang nga they are not following the procedure especially in local legislation. So dagiti barangays pa lang ado mostly idi awang pa lang dati Nobel Awards ibagbaga tayo is duda pa lang dagiti barangays iti probinsya tayo ng Ilocos Norte nga dagiti agendada imbes nga mga dagiti other matters iso ti pandang agendada at dala nga iti ako ng agenda. So nakita tayo apo nga ti trabaho iti barangay officials especially ti barangay kagawad they are part of the local leg. So kasladamot lang sanggunyan bayan, kasladamot lang sanggunyan kasladamot lang bukal. So same lang di process na. So ti naramid tayo during time ni Apo PD Gerald nga nagsalita mi dito nga mayat sa serno dati ko natin nga mga award tayo kadagiti barangays ti dati best in local legislation dati the parliamentary procedure. So niyuswat tayo iti 2024. So napintas mo ti kuno tayo itatan ti nakapinpintas dito di napasama saan lang na po nga out of the 559 barangays based on our record nga siguro about 50% or to 60% na po dagiti barangays nga they are conducting now they are following the procedure of the parliamentary procedure nga ti agendadan at dati. So that I mean bagbaga tayo yung palag session it should be the barangay kagawad should pass ordinance or resolution. So saan lang nga daytay ko namang session kailang. So ada iti referral na, ada iti committee hearing na, ada iti first reading, second reading, and third reading na. So kasi hindi mapaspasama tata, adudan daytay barangay nga mga aramid dato So example, di pinili nga dudaduma dagiti sanggunyang bayan tayo pwede diyan medyo ati ko nam agka problema da bayan ako di da pay makuantikado nga ordinances and resolution nga paspasa dagiti barangay and same with other munisipyo nga same nga dagiti ko naman nga adu dagiti paspasa nga resolution nga ordinansa which is nga data nga talaga. So data lang siguro ti makita nga may isang programa tayo nga hopefully may pasatay detoy dito sa ngunyang palalawigan and at the same time ma-aprobaran dito tatlong tikas takot may implementar dito for 2026. So, nalpasan dahil yung ordinansa lang na po tilang problema tatana po dahil pan naka i-finalize na dahil budget na nga mausar actually agsasarita kam itong bigat the DLG, the Office of the Barangay Affairs and the Local Finance Committee tapos i-plansya mi dahil pundo nga mausar para kada ito nga Nobel Awards. Parang kita yun, sir, sipod idyada dito Nobel Award namin kata. Mas kompetitibo, hindi kita nagdudong mga barangay. Eksakto ka ma'am Janice. Actually, dito kat maragsang nakabunay. Dito ko na po nga very positive. Dito nakapimpintas ti outcome na dito nakapimpintas ti resulta na dito Dito ko na mo nga ti trabaho ti barangay kagawad is to pass enact a resolution or ordinance to the lower level in the barangay. So the barangay level nga makungkuna. So dati ko namon nga di tay saan nga dati pagkungkuna dati kita tao nga ti kagawad ti trabaho na lang kagdalos. Dapat saan nga actually ti barangay kagawad is dayay to pass a resolution or ordinance nga di agdalos kada kualang trabaho na same what gipagbaga they have to pass an ordinance. So
maragsakan na ka talaga nga very successful na ito. Hopefully agtuloy-tuloy na ito saan nagtuman nga iso ti presidente, hopefully di sumukat to iti tutuloy na tulad na ito nga programa dito ito yung number 1 nga panagkita tayo itong amin to siguro nga barangay officials, they are equipped with knowledge about the local legislation.